الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллагьу рахӀман, жакъасеб дарсги нилъер дибирасул махӀалил хӀакъалъулъ буго, ЯгӀсубиясул. Киназулго, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас киналниги вализаби, шайихзабазул Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Ну, гӀасаб дибирасул МухӀаммад, гӀадамал къабул гьабулев вугеб заман буго гьаб. Цо чияс туманкӀи речӀчӀун лъукъун вукӀуна, гӀасав цо ягӀсубияв вокьуларев чиха. Гьанже гъов туманкӀи речӀчӀун холев вугев чияс, хӀукуматалъул вас вугелъулха, мукӀурлъизе бокьичӀонаниги, жанисан божулев вукӀараб куц бугоха гьев. Эс витӀулев вуго вилълъадав дибирасул МухӀаммад ахӀизе, жив хвезе виччаги абе эсдайилан абун. Гьанже рокъов вачӀараб мехалъ дибирасул МухӀаммад тӀад ретӀелги ретӀун къватӀив вахъун лъугьунеб мехалъ, хъизан ГӀайшаца абулеб буго: «Я МухӀаммад, гьав чи нилъер батӀаго лъикӀлъи гьабурав чи вукӀичӀелъул, квешлъи гьабурав гурунани, инчӀого чай чӀолареб мугъвейилан», – абун. Дибирасул МухӀаммадица абулеб буго: «АхӀуе жаваб гьабизе ккола, ахӀараб бакӀалде ине кколилан», – абун. ЯгӀсубияв гьаниса гъоркье векерун къватӀив вахъуна. Гьебги нижер мажгитала аскӀоб бугеб бакӀ буго гьеб, гьениб вачӀаравго абулев гъосле МухӀаммадила жив хвезе тогейилан абун. Гьев чияс абун буго, гьев вукӀана цеве гӀасав вукӀарав хӀакимчиха. Гьес абулеб буго цо къоялъ росулъеги вачӀун: «Ле, гӀолохъабила, жакъад росулъ ругел рухӀаниял сабаблъун къахӀиб кутакаб жинда кӀал гьикъи гьабуна. Жакъа къоялдаса нахъе жинца рухӀаниязда гурхӀел гьабизе гьечӀила», – абун. Гьенже гьедин абунила гъос, къахӀисаги вачӀунилан абураб мехалъ, ЯгӀсубияс абунила: «Иншааллагьу рахӀман, гьесул цӀобалде ккун теларел ратил нилъилан», – абун. Гьев чиясда аскӀов щваравго гьес абулеб буго дибирасул МухӀаммадида, жив хвезе тоге МухӀаммадилан абун. Гьесул ахирисеб хӀухьалал рукӀинилан ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, дибирасул МухӀаммадица абулеб буго, шагьадат битӀейилан абун, цо нухалъ абулеб буго, гъосда абун бажарулеб гьечӀо. КӀиабилеб нухалъги абулеб буго, кӀиабилеб нухалъги абун бажарулеб гьечӀо. Лъабабилеб нухалъ дибирасул МухӀаммадица магӀарул мацӀалъ абулеб буго, гӀараб мацӀ гьоркьоб гьечӀого, гьеб мехалъ бажарулеб гьечӀо. БажаричӀеб мехалъ дибирасул МухӀаммадица абулеб буго, гьав нилъедаса анилан абун, гьеб бакӀалда гьесул рухӀги бахъулеб буго. Гьедин вализаби, шайихзабази дехун щибниги данде кколареб жо абурав чи Аллагьас толеб гьечӀоха. Аллагьас жинцаго абулеб ишха хӀадисул къудсиялда, жиндир валиясе зарал гьабурав чи гьалаг гьавичӀого теларилан абун. Гьанже нилъеца араб дарсида бицун букӀанаха ЯгӀсубияв Гъазданущи вукъизе вачеялъул, гьесда цадахъ Лачен вачеялъулги. Гьеб букӀана 29-абилеб сон. МухӀаммад ГӀариф афандияс ГӀуриса кӀудиясда дандги бан, кӀиязулго пикру цойдеги ккун, гьадин вахъун лъикӀилан абун. Гьанже гъо Багълъукъа кӀудиясде, къуддиса сирругьу, ругьел битӀулеб буго МухӀаммад ГӀариф афандияс, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги киназулго, эхе вачӀайилан абун. Эхе унеб мехалда Датунада ГӀумарил МухӀаммадихъ, къуддиса сирругьу, гьаниги рещтӀун унев вуго Багълъукъа кӀудияв эхеха. Гьанже гьанив рещтӀун, гьанив сордоги бан унев чияс, щибго жо МухӀаммад ГӀариф афандияс ахӀун унев вуго, гьадинаб пикруги бугила абураб жоги бицун гьечӀо Багълъукъа кӀудияс. Нахъвуссун вачӀунеб мехалъги Датунада рещтӀун вуго, щай Датунада рукӀидалха ГӀумарил МухӀаммад, МухӀаммад Расул, оцерес Сагитав ун рукӀанигиха, Сагитав вукӀа, Нур МухӀаммадил гӀурухъи вукӀа, гъол ун рукӀананиги, МухӀаммад Расулги ГӀумарил МухӀаммадги рукӀиндал, Багълъукъа кӀудияв гъова рещтӀунев вуго, дибирасул МухӀаммадги Гъазданущи вукъун хадубха. Гьанже дибирасул эхеде вачӀунеб мехалъ, ГӀумарил МухӀаммадица абулеб буго, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги киназулго, Багълъукъа кӀудиясда: «Я вац МухӀаммад, мун гьаниги вачӀун, гьаниги сордо бан унев чияс, МухӀаммад ГӀариф афандияс, гьадин ахӀулев вугил, дуе инехъин вугил абураб жо гӀай бицинчӀилахъал», абунеб мехалъ Багълъукъа кӀудияс абунила, бицине къотӀи букӀинчӀел, бицунги абураб жо кин бицинебилан абун. Гьединаб адаб букӀанила чӀахӀиял чагӀазулха. Гьеле гьедин ккана, диналъул вацал, нилъер гъурбаталъул шагьид дибирасул МухӀаммадил къисмат. Аллагьас жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Цо къоялъ гьав ГӀасаса Кваху МухӀаммадица, жинда мунагьал чураги, рахӀимагьуллагь, гъос бицараб жо буго гъобха, гъоб жо ккараб къиса, гьагъаб ккараб къоялъ дунги вукӀана, гьитӀинав чи вукӀаниги цадахъа. Гьеб букӀана 88-абилеб сон. Махачкалда къватӀиги рахъун, гьанже нилъер Калиналда бугеб мажгит базе ракь тӀалаб гьабун, площадалде гӀадамал рахъараб заман букӀана гъоб. Гъоб площадалде гӀадамалги рахъун, гъоз мажгит базе ракьги кьун, гъоба жамагӀат гьабун какги бан, ой, махал гъоб гӀадамалги нахъе рилълъун, гьанже гъоба площадалда ккараб жо бицине букӀине, гъораса эхеде Бакълъухъа кӀудиясухъе Буйнакскалде щвана. Буйнакскалде щвараб мехалъ, Бакълъухъа кӀудиясда бицанаха гьадинаб жо кканилаха жакъайил абун. КӀудияс кӀудияб гӀажаиблъи гьабуна, вагь, балагьеха гӀажаибаб, гӀажаибго хисун бачӀараб дуняйилан абун. ГьабсагӀат гьеб жо бицине нилъ рилълъине кколаха Гъазданущере, Дибирасул МухӀаммадидаги, МухӀаммад ГӀариф афандиясдаги бицинилан абун. Дида цевесе унаро Бакълъухъа кӀудиявги, гъосул тӀад ретӀараб хъахӀаб берцинаб палащги букӀана, кодоб гӀансаги, риидал заман букӀани Бухари тӀагъурги. Гьагъа ниж рукӀараб машиналдаги рекӀун, Бакълъухъа кӀудияв цадахъ Гъазданущи вилълъана. Гъазданущи вилълъараб мехалъ зияратги гьабун, Бакълъухъа кӀудияс абулеб буго, нужее гьалъул гьадин букӀараб жо илан ккелаха нужеда, жинца гӀадинаб гӀажаиблъи нужеца гьалда гьабизе рес гьечӀо, жинда доб заманги бихьидал, как базе биччалареб, как ахӀизе биччалареб заман жинда бихьун букӀидал, нужеда бихьичӀелъулилаха доб заман, нужеда гӀажаиблъи гьабизе лъаларила жинда гӀадинилан абун, Бакълъухъа кӀудияс гьедин, Меселасул МухӀаммад устарас абунилан абулеб буго, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадица туснахъалдасан амру ХӀумайд-афандиясда гьабун букӀинчӀебанани, тӀарикъатго лъугӀилаан гури Дагъистаналдасайилан абун. Абунила Меселасул МухӀаммад-афандияс. Гъоб ХӀасан-афандиги Дибирасул МухӀаммадги гӀемерал гӀалимзаби ккун инчӀищха киналго цадахъ. Гьанже гъолъул хабаралда букӀелъулха чӀахӀиял чагӀазул кидабго устарзабиги унхутӀиялъул бицунеб мехалъ. Инхоса кӀудияс абунила, къуддиса сирругьу, нилъ хӀинкъуге какал разиги, данделъалаби гьаризеги, Аллагьасе гӀибадат гьабизеги, нилъ ХӀасан-афандиги, ГӀасаса МухӀаммадги гуро, Дибирасул МухӀаммадги гуро, гьезие щвараб даража-макъам нилъее щоларо, нилъее гьединаб даража щоларо, нилъ хӀинкъуге, нилъ ккунги унаро, гьезие щвараб шагьидлъиги нилъее щоларо, нилъ гьелъул агьлу гурилан абулеб букӀанила, абунила Меселасул МухӀаммад-афандияс, Инхоса кӀудияс, къаддасаллагьу асрарагьум. Доб нилъеца цебесеб дарсида бицун букӀана, ЯгӀсубияв рокъоса къватӀив вачунеб мехалъ, Хочада чи вукӀун вуго дов, Аллагьас жиндир мунагьал чурун ратагиха, дов милиционер, ЯгӀсубияв вачине вачӀарав, дов ГӀаса вугев Бигавулаца цадахъ вачине вачӀарав, мун гьобол вугилан абун ккун дуда божун йикӀана, йигоха дун дуца зарал гьабиларил МухӀаммадилан абун ГӀаишайицаги абулеб буго. Абулеб мехалъ гъодин нахъ гъура рокъоса къватӀир унего, гъов милиционерас ГӀаишайда кӀалъазе нахъ вуссарав ЯгӀсубияс тан гӀелин вилълъайилан абун, мозада квер кӀутӀайилан абун бицун букӀана гьадица ва дарсида. Гъоб ГӀаишайица абунги букӀана: «Я БетӀергьан Аллагь, гьев МухӀаммадил мозада дуца хъвараб квер Аллагьас ракьан чӀван гӀурусас къотӀаги хайилан», – абун. Гьанже гьебго Квехъо МухӀаммадица бицана, рахӀимагьуллагь. Жинда Нечаевкасул кӀудияс бицанила, жинда дандчӀвана Махачкалалда цо жодор милициялда хӀалтӀулев вукӀарав чи, доб мехалъ къахӀби милициялда вукӀарав, гъежги гьечӀого. «Вагь, дуе лъугьараб щиб, вац?» – абураб мехалъ гъос жинда абуна: «Валлагь, вац, ГӀасаса Дибирасул МухӀаммадил чӀужуялъул дугӀа къабуллъанилан», – абун. «Вагь, щибха ккараб, бицейилан», – абунила. Гьанже ас бицунеб буго, милиционерас бицунеб буго, цо машиналде тӀаде вахунаго, цояб рукьалде хӀалги ккун, жиндир рукьалъул цӀал цӀазабун букӀанила. Рукьалъул цӀал цӀазабураб мехалъ, жинир гъоб гъеж унтанила 7-8 къоялъ. Гьанже 7-8 къоялъ гъоб гъеж унтарав чи Жив вилълъанила МахӀачхъалаялда больницаялде. Гьенив жинда ватанила магӀарулав. Жинца магӀаруласда бицанила жинил гьаб гъежалъе гьадинаб жо кканаха, унтун бугилан абун. Гъос суратги бахъун абуна, дур гъеж къотӀизе кколилан абун. Гьеб мехалъго ракӀалде кколеб буго гьасда, вагь, дой ГӀайшатил дугӀадай жиндир гьаб гъежалъе бугеб жойилан абун. Анкьидасан гъове щванила гъов магӀарулавги Москваялде повышениялъ цӀализе ун, гъосул бакӀалда гъва гӀурусав ватун гъосда. Гъов гӀурусас гьасул гъежги къотӀун мун ракьан чӀван. Гьима гъос абунила, Дибирасул МахӀмудил чӀужу ГӀайшаца абун букӀараб, я БетӀергьан Аллагь, гьесда хъвараб квер гӀурусас ракьан чӀван дур къотӀагийилан абун, гьагъаб жо къабуллъайилан абун, абунила. Гьедин къотӀун, гьедин къабуллъизе къабуллъун гъежги гьечӀо ватанила жинда, хочадаса чилан абун, абунила, жо хочада чӀун масалас МухӀаммад Афандияс гъо жо росла чи жинда гъодин ватанилан абун. Дибирас МухӀаммадил вас вукӀана МухӀаммадилан абун, гъосул гьитӀинай яс йикӀунев ясубиясда аскӀов йигеха, гьанже жин гӀибадат гьабизе, квалквал гьабулеб букӀун, гъой гӀодулей йикӀун, гъосда аскӀов гъоб хъизамги магъитлъи жо араб мехалъ, ясубияс гъоб такъия кьолаанила жинго гъолъухъе, гъоб такъиялде юссун хутӀулаанила гъой яс, гъой ясандулеха. Цоги Дибирасул МухӀаммадги гӀадамалги рукӀанила дов Рацулъилан бакӀ бун, нижер бакъде буссараб бакӀ, нижер росо Хьунда бугеб бакӀ буго. Цо гӀадамал бакъалда рукӀин унеб бакӀалда, дура бакъалда рукӀун, бихьинаца, руччабаца жодорго квас дургъулеб, ретӀел букъулеб, жалго жодорго бихьинал гӀажам батаниги, гӀараб батананиги, гӀалимзабазухъ гӀенеккун гьагъадин рукӀунеб бакӀ. Гьанже доб мехалъ доб нацӀ чӀетӀил абулеб жо гӀемераб букӀиндал, кинавниги чияс тӀасаги бахъун, гъоркьангурде батаниги тӀаса бахъун, тӀатӀимугги ретӀун, гъо нацӀал тӀегьа чӀвалеб букӀун бу. Гьанже гъоб Дибирас МухӀаммадица гъоб кинав чиясда бугеб жо бугелъулха. Дибирас МухӀаммадица гъоб нацӀ гӀодоб рехун буго ва гӀадамаца чӀвалеб мех чӀвачӀо. Цо заманалсан кӀиабизе тӀадего рехун буго, БетӀергьан Аллагьас гьалъие жиндасан рикъзи хъван батанани, жинца гьаб хвезабизе бегьилищилан абун, гьедин абунила гъос, абун бугила гъос. Цоги доб, гьединго доб бакъалда гӀодор рукӀараб мехалъ цояс суал кьолеб букӀун буго, гӀадан бищун вохараб мех щибилан абун. ГӀадамаца батӀи-батӀиял жавабал кьолел рукӀун вуха, гьадин бокь букӀунил, додин букӀунил, киналго хъизамал цадахъ рукӀун, устолда нахъа, кванда нахъа гӀодор чӀараб мехил, гьадин абун бицун вуго, Дибирас МухӀаммадица абун буго, бищун инсан вохараб мех буго жиндир черхалъе сахлъи бугев Аллагь рехсезе. Аллагь рехсезе сахлъи букӀиналдаса кӀудияб нигӀмат гьечӀилан абун. Гъоба ракӀалде щун гъоро бицина ЯгӀсубияс, цӀакъ кинавниги чиясда абулеб букӀанила щарил нахха, цӀакъ хъвачӀеб нах, щар чӀвараб. Нилъеца гъоб гибиялда, рагӀалда жанибги тӀан чӀвараб щар гьагъаб нахалъ инсанасул чорхолъ бугеб тӀад бахинеги, бетӀералда лъезеги, цо-цо гьоркьоб кваназеги, нилъер чорхолъ бугеб гьеб нахалъ унти нахъе унилан абуни ЯгӀсубияс гьеб щарил нах. Нилъер магӀарулаца цӀакъ хъвачӀеб нахилаги абула, печал тӀалъ гьечӀебха, щар чӀвараб, гьагъа бацӀцӀадаб нах хӀалтӀизабулеб букӀанила гъос кидагоха. Гьанже ЯгӀсубиясул имсул цӀар лъурав вас вукӀана, ха, Нур МухӀаммад Дибирилан абун, 1923-абилеб соналъ хвана 22 сон барав чи. ЦӀалебалав чиги вукӀун вуго, эмен жиндаса разияв чиги вукӀун вуго. КӀиабилев вас МухӀаммад ги цӀакъ тириял чагӀи рукӀун вуго дов, досул лъималги ха, дов живгоги батӀалъи гьечӀо. КъахӀиб доб мехалъ рекеризе унеб мехалъ, дуба лъабцӀул-ункъцӀул районалда жаниб тӀоцебесеб баккун буго МухӀаммадица. Унеб мехалъ абулеб букӀун буго, ва гъоркьа вукӀана гъо ШапигӀилги жуги эмен, ХӀасанил, ШапигӀил эмен вукӀана ва гъоркьа вугев, гъосухъе айил абулеб букӀун буго гъос, гъов ШапигӀилги гъозул эмен вукӀана ва гъоркьеги ун, гъозухъе айилан абулеб букӀун буго къватӀив унеб мехалъха, цоги абулеб букӀун буго гъов ХӀасанил ХӀажи, ХӀасанил МухӀаммадилан росулъ вугев, гъов ХӀасанихъе а, мун къахӀи, гъовги лъикӀав чи вукӀун вуго, мун къахӀи унеб мехалъ, дугӀа гьабизе букӀинилан абун, гъов МухӀаммад гъодин векерун, бергьунев чи вукӀун вуго кутакалда. Гьанже 40-абилеб соналъ рагъде арав чи, армиялде арав чиха, гьанже рагъ байбихьараб мехалъ рагъдаса рокъов вачӀун вуго. Гьанже рокъов вачӀараб мехалъ рокъов гъов телищха хадур лъугьарал чагӀияца, милиция доз гьаз, кӀиабизе кквезе ккун туснахъалда тӀамун, кив вукъарни лъалароха. Лебалав чи вукӀун вугъов, 21, 22 соналъ рагъ ккараб мехалъ къахӀи милициялда вугев гӀасасев, гъол гӀадамазда цадахъ гъов кквезе дуе вачӀараб мехалъ, ва МухӀаммад дов рокъосан нахъаса тӀаде дуе второй этажалдаги вахун, довасан тӀохазе-тӀохазе кӀанцӀулаго тӀурулев чиясда, хадур лъугьаделев чи вихьараб мехалъ, гьадигӀан цӀакъ жинда хадуса вичӀичӀого лъугьадулев чи щивдай вугел абураб мехалъ, гъоб гулаялъул канлъухъе, гьедигӀанги лебалав чиха, жинда хадур лъугьавулев жоялъул канлъухъе, дов чиясул гӀасасесул гьумер лъала гъосда. ГьедигӀанги лебалав чи вугӀана гъов МухӀаммадги, гьевги вукъараб бакӀ лъачӀо, гьесулги МухӀаммадилги дибирасул наслу букӀичӀо, МухӀаммадил цо яс йикӀана, ясалъул лъималги руго гьабсагӀатги нахъеха. Гьедин Расул вукӀана инсуца гӀелмаги малъарав, цӀаларав чи. Гьеб Расулил наслу буго гьабсагӀат нахъе, васалги руго, ясалги руго. Гьеб Расулги хвана 57 абилеб соналъ. МухӀаммад ГӀариф афандиги гьевги цадахъ накълулъана гьаб дуниялалъ ана. Махал, Аллагьас гьезул баракат-шапагӀат нилъее щвагилан абун. ЯгӀсубиясул хъизан, ЯгӀсубияв накълулъун хадувги ГӀайшат 30 соналъ нахъе йикӀана, гьейги 1951 абилеб соналъ жий хвана, гьейги Расулидаги лъималазе асу юкъин вуго. Гьеле гьединаб къисмат ккана нилъер дибирасул МухӀаммадилги, лъималазулги, жиндирго гӀумруялъулги, наслуялъулги. Аллагьас гьезул баракат тӀаса унгегиха нилъедаса, гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьаниб ЯгӀсубияс ХӀасан афандиясухъе хъварал, ХӀасан афандияс ЯгӀсубиясухъе хъварал гӀемер-гӀемерал кагътал руго. ЯгӀсубияс хъвалеб буго, жинда сабур гьабизе кӀунгутӀиялъул устар вихьичӀого, гӀемераб устарасухъе бугеб рокьиялъ, гӀемераб устарасда аскӀов ине бокьиялъ хъварал. Гьединго дибирасул МухӀаммадил руго бакълъухъе, жамагӀаталъухъе хъвараб кагъат. Жиндир эмен мутагӀиллъугин жо гьенив вукӀун вуго, гьесда тӀаса лъугьа абе, жиндир эмен хвараб мехалъ хъвараб. Гьориб хъвараб, лъанав хъвараб, ТӀелекье хъвараб, дов имамлъун вукӀун вуго Нур МухӀаммад дибир. Гъос лъимал-хъизамазухъ хъвараб диб бокьун буго, дица гъоб тӀад босун букӀана аб. ЦӀализеха, цо кагъат цӀаличӀого гӀолечӀо, нилъеца гӀадин гурел лъималазе кинаб тарбия букӀунеб букӀун вичӀ хӀиял чагӀазул. Гьанже вас вуго диб ЯгӀсубиясул КӀаратӀа цӀалулев. Дов МухӀаммад ХӀажияв вукӀана КӀаратӀасе кӀудияв мурид, гьабсагӀатги гьесул наслабиги чӀаго рагӀула. Гьав МухӀаммад ХӀажилан абун ХӀасан афандиясги дибирасул МухӀаммадиги вокьулев. Гьениб КӀаратӀа, гьениб гьезда аскӀов гьенив бакълъухъа кӀудиявгун цадахъ вукӀун вуго мутагӀалимлъун. Гьенив вугеб мехалъ цо кагъат хъвалеб буго инсуца васасе, абулеб букӀун бугеб къагӀида цо бокьун буго дир цӀализе букӀинеха. ГӀарабалъ буго гъоб ханжи, димаца магӀарулалъ буссинабураб цӀалила. Вокьулев васасухъе: «Ассаламу гӀалайкум. Аллагьас дуда лъазабеги дуда лъаларебщинаб жо. Хадубги дир мурад нуж Аллагьас тавпикъ кьураздасан гьари буго. Гьеб дир цебегоялдасан бугеб анищги буго. Аллагьасда гьарулебги буго дуе кумек гьабеян, кинниги дида рагӀана дур хьвада-чӀвадиги. Дуца гӀужал заман гӀадада биччайги, дуца лъабго къоялъ тӀатӀала дарсал риччайги, щибго гӀиллаги гьечӀого. Я дир вас, дица дуда гьарула. Дуда васият гьабун букӀараб жо рекӀелъ цӀунеян. Дуцаги тӀадчӀей гьабеян дица дуда малъун букӀараб жоялда. Дуца гьеб кидаго цӀунун те дур кӀиябго гӀиналда жаниб. Дуцаги хӀисаб гьабе дуда квешалтӀалъун амру гьабулеб дур напсалъул. Мун гьеб напсалъ вачуна абадияб ахӀмакълъиялдеги даимаб лъавукълъиялдеги. Я дир вас, дуца тӀадчӀей гьабе дур напсалда, дуцаги дур напс бухье, биччан течӀого, гӀодобегӀанлъиялъул чӀолохъжоялтӀалъун ва адабалъул рачелалтӀалъун масжидалъул бокӀнилъ. Цебе мутагӀалим масжидалда вукӀунев вукӀиндалха, дуца гьеб напс билълъинеги тоге жиндир хьул лъураб бакӀалде, гьедин гьабуни дур напс дуда хадуб билълъуна, духъ гӀенеккула. Дуца цӀуне гьабе дур рахъалдасан дида рагӀиялдаса дир рекӀеда ругъун лъолеб жо ва дида унтизабулеб жоги. Дуца жигар бахъе дир рекӀелъе рохел лъугьинабизе. Дуда лъала щиб гьабуни дир рекӀелъе рохел бачӀунебани. Я дир вас, мун дие бокьухъе хьвадулев вугегӀан заманаялъ дун дуе квер бакъулев дур кумекчи вуго. Амма дица малъаралде мун хилиплъани, дуе къо-мех лъикӀ, дидасан лъикӀлъи щвеялде хьул лъоге дур. Гьединго нижехъе тӀаде гӀодовеги вачӀунге, дуда бичӀчӀа. Мун вукӀа бихьинчилъун, дуца дур гӀужалги гӀадада риччаге, заманги чӀваге, масжид тун къватӀивеги вахъунге, гьудул-гьалмагъзабазухъеги унге, дуда бичӀчӀа гьаб заманалъул ахӀвал-хӀал, дур тӀехь кибе щун бугеб цӀалун. Дида мун нечон вихьулев вуго, дие гьеб загьир гьабизе. Я дир вас, дуда лъай, дур мугӀалимзабиги, гьудул-гьалмагъзабиги дуца адаб гьабизе кколел гӀадамал рукӀин. Гьезда дур хьвада-чӀвади дидаса бахчизе кӀоларо. Дуде хьул буго, дир вас, нахъеги хьул буго, дуца гьел рази гьаризе рачел къалилан, кӀвахӀаллъиги заман гӀадада биччайги дуца рехун телилан хьул буго. Дица дуе битӀулеб буго тӀажу, горде битӀулеб гьечӀо, щай абуни, дур гьениб хам бугин рагӀана горде гьабулеб, гьеб кье горде гьабизе, хӀакъикъат хъван битӀе киналъулго. Салам дур мугӀалимзабаздеги гьалмагълъиялдеги, дунги дур эмен. Амма хъвалеб буго ЯгӀсубияс васасухъе кьваризабун. Хъвалеб буго, цогиги цӀаличӀого гӀезехъин гьечӀо гьаб кагъатгиха. КӀаратӀа цӀалулев вугев вас МухӀаммад Расулихъе: «Ассаламу гӀалайкум. Аллагьас нуж цӀунаги кӀиябго рукъалъул къварилъабаздаса. Нужее тавфикъги кьеги кӀиябго рукъалъул лъикӀлъаби тӀалаб гьаризе. Амин. Хадубги дихъе щвана дур кагъат, дидаги лъана дур ахӀвал-хӀал. Кинниги дун кватӀана духъе кагъат битӀизе, гьенивехун унев чи дандчӀвачӀого. Дица духъе битӀун ана дур тӀагъурги, оцол тӀомги, бащадаб гъурущ гьанжесеб гӀарацги. Нижги лъикӀ руго, Аллагьасе рецц буго. Дица дудаса тӀалаб гьабулеб жо, дуца дарсазда тӀадчӀей гьаби, дарсал лъазари руго. Дуца те, дир вас, нилъее пайда гьечӀеб жал. Дица дуда васият гьабула, дуца адаб гьабеян дур гьалмагъзабазул, гьездехун гьоркьоблъи лъикӀ гьабеянги, мун вукӀа дудехун гьалмагълъи гьабулезе хъулухъ гьабулевлъун, гьитӀинал рукӀаниги. Дуца цӀуни гьабе дур нафс цониги чиясдасан тӀадегӀанаблъун бихьиялдасан, дуца яхӀ бахъе дуда гӀелму малъулел устарзабазул ракӀал дуде гьетӀизаризе. Мун гьедин вукӀинчӀони, гьезул гӀелмуялъул баракат дуе щоларо. Дуца цӀуни гьабе, нахъеги цӀуни гьабе гьезул адаб тараб жо ккеялдасан кигӀан дагьабниги. Гьедин бугони, нилъ махӀрумлъула гьезул гӀелмуялъул баракаталдасан. Аллагьас цӀунаги нижги нужги гьелдасан. Амин». Лъималазухъе хъварабги цо цӀалила гьал кагътал хадуб. Салам буго хириял лъималазде, Расулиде, МухӀаммадиде, гьитӀинияс Расулил чӀужу ПатӀинаде, гьезул эбел-инсуде. ПатӀина ккола Махмуд Расулил ПатӀина, МухӀаммадил чӀужу, ГӀаишатиде, МухӀаммадил ПатӀиматиде, Гьадиятуллагьил чӀужуха, ва цогидалги дир хӀукму хӀалалаз гьикъулезде. Мурад, нуж сагъ-саламат ккун рукӀин буго, нижги паракъат руго, рецц Аллагьасе буго. Хадуб дихъе щвана 19-абилеб сентябралъ хъвараб кӀиго кагъат. КӀиябго Расулица хъвараб, цояб 12-абилеб сентябралъ хъвараб, цояб 15-абилеб сентябралъ хъвараб. Гьелдалъун нужер хӀукму-хӀалги, нуж сагъда рукӀинги лъана, дунги цӀакъ вохана. Дие хӀажатаб жо хъвараб кагъат дица битӀун ана 11-абилеб сентябралда, цо кагъат нужеде, цоги кагъат кӀиявго ГӀалил МухӀаммадихъе. Гьеб нужеца кагъат битӀун хадуб щун батила нужехъе. Дие цӀакъ захӀмат буго нужее мунпагӀат гьабун бажарулеб бакӀалда гьечӀолъи. Нужерги гьезулги талихӀ букӀарабани, дун гьенив хутӀилаан. Нужергиха гьезулги лъималазулги букӀараян, дун гьенив хутӀилаан, диени рахӀат гьанибго буго. Аллагьас лъикӀ хьихьун вуго. Цоги нужер кагъаталда буго, нужер руччаби гьанире дихъе рачеян зигардулел ругилан, гьелдалъун дун цӀакъ вохана, гӀемер разилъана. Жалго гӀисинал рукӀаниги, гьезда гьеб адаб лъан буго, гӀадамаз малъичӀониги. Гьел дир хириял ясал ругелъулха нусал. Жидеца эменлъун дун гьавидал, дун гьездаса цӀакъ разилъана. Аллагьги разилъаги гьездаса. Аллагьас гьел кӀодо гьареги, жидеца дун гьавурав гӀадин. Гьезие дун вихьизе вокьарав гӀадин, дун хваниги аниги, диеги нуж рихьизе бокьи нужеда голъала. Кинниги гьаниб бугеб нухалъулги, гьезда бихьизе бугеб гӀакъубаялъулги, жеги нужер нухда холеб жоялъулги хал гьабураб мехалъ, дица изну кьун рачӀаян абизе дида кӀвелищ, нечеларищ гьездаса дунги гӀаданлъидал, дунги гӀаданлъидалила. ХӀасил, нуж дир лъимал, хӀасил, гьабизе бегьулеб жо кин нужее бокьаниги, диеги бокьула. Гьабизе бегьулеб жо гьикъиялдасаги, бегьиладаян ишкал ккараб жо гьикъизе бокьула. ГьикъичӀого дица нужеда абураб жо нужеца гьабизеги бокьула. Бегьуларебщинаб жо тезеги бокьула. Аб рагӀи балай. Гьабизе бегьулеб жо гьикъиялдасаги, бегьиладаян ишкал ккараб жо гьикъизе бокьула. ГьикъичӀого дица нужеда абураб жо нужеца гьабизеги бокьула, бегьуларебщинаб жо тезеги бокьула. ГьабичӀони хадуб къварилъи, ургъел, дидаги нужедаги кколеб жо гурони, дица нужеда малъуларо, абизеги абуларо. Воре, дир лъимал, нужеца дида абураб, дица абураб гьабе, гьелъ нуж жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги рохизе руго. Вассалам, дунги нужер эмен МухӀаммад, 1940 абулеб сон. Гьеле, вацал, гьединал жалги хъван, лъималазе васияталги гьарун анаха ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу. Бакълъухъа кӀудияс хъван ратарал жал руго, ЯгӀсубияс жинда абулел рагӀун рукӀайилан абунха. Гьаб заман киналго гӀадамал квешлъараб заман буго. АскӀор ругел гӀадамал лъабкъоялда анцӀго шайтӀаналъул бакӀалда чӀолел руго. Нилъерго чурхдулги лъабкъоялда анцӀго шайтӀаналъул бакӀалда чӀолел руго. Цебе заманалъ, гьанже гьазул собраниябиго гӀадин, даимго рузман итни сордоялъ цӀалулеб хатму-салават букӀана, гьабулеб насихӀат букӀана. Гьанже бихьулищ, кинавго чи нахъе къан вуго. Къаларищха гьанже гӀадамазе дин гьабиялдалъун инжитлъи гурони гьечӀелъул, щибниги амруги нагьюги гьечӀеб мехалъ? Абунила ЯгӀсубияс. Цоги абулеб букӀанила, гӀадамасул ракӀилан абуни гӀалахалда бугеб тӀамах гӀадинаб жо буго. Гьороца свердизабулеб, бицарабщиналде божулеб. Зикру гьабун, Аллагь рехсон, лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀине гьабизе ккела, гьеб квешаб рахъалдехун сверичӀого букӀине. Гьаб заман цӀакъ инсанасул гьаваялда рекъараб заман буго, кинан рукӀаниги нахъе чӀвай гьечӀеб, амма гьалъул квешаб жо буго даимлъулареб букӀин. Щал-щалниги хаватӀираздалъун, пикрабаздалъун черх хвараб мехалъ, устарасухъе ина. Ине щолеб гьечӀунани, рабитӀа цӀакъ гьабуни, элъги гьел нахъе унел руго. БатӀалъи щибха, гъобги таважжугь, ракӀ битӀизаби буго. Цоги абулеб букӀанила, жив чӀухӀун, жиндаго берцин вихьун гӀей гьабун чӀарав чиясе даража кьоларо БетӀергьанас, ай жинде гӀагар гьавуларо. Аллагьасе хӀажатавлъун, хӀакъиравлъун, пакъиравлъун вихьулесде чвахизабула рахӀматал ва гьев гӀагарги гьавула. Дуца гьарулев чи нахъе ахӀугеян абун буго БетӀергьанас. ХӀажаталлъун гьечӀони щайха кьелеб нилъеца, дир гьаб буго, дир доб буго абун вукӀунев чиясе расги кьоларо. Бугеб батани, щай кьолебилан? Гьединаб мисал БетӀергьанасулги букӀуна, гьечӀевлъун, хӀажатавлъун лагъасда живго вихьани, БетӀергьан Аллагьас кьола, бугевлъун вихьани кьоларо. Цоги абулеб букӀана ЯгӀсубияс, абулеб буго бакълъухъа кӀудияс, гӀадамазда гъорлъ вугеб мехалъ, вукъупалда вугони, файиз бачӀунеб букӀуна, ракӀ Аллагьасда битӀизабун бугонани. Ва бакълъухъа кӀудияс кодо кида вакъалан букӀунаанила, гъол чӀахӀиял чагӀазда аскӀор щвараб мехалъ гъоз абураб жо гъос кверал тӀад хъвалаанила, хадуб нахъе щвараб мехалъ хъвазе букӀине. Цоги абулеб букӀун, ЯгӀсубияс хъвалеб буго бакълъухъа кӀудияс, пикру гьабураб мехалъ дида гьал ракӀал кӀалухъ жо гьечӀеб парччиялда релълъун рихьула. Масала, цо парччиги босун, сунда гъоркье гьеб ккуниги, гьеб жо гьелда жанибе чвахула. ГӀарац-месед чвахулеб бакӀалда гъоркье ккуни, гьебги чвахула. Чорокаб лъималда гъоркье ккуни, гъобги чвахиларищха? Вукъупалда вугони, Аллагьасул файиз даимго бачӀунеб букӀуна. Пайда гьечӀеб хочӀ хабаралда гъоркье ккуни, гъолъулги цӀола. ГӀадамазда гъорлъ вугеб мехалъ, вукъупалда вугони, къваригӀел гьечӀеб хочӀ хабаралъ асар тӀад сверулеб бугониги, гъорлъе лъугьунаро. Цоги абулеб букӀанила, бищун нилъер цӀунизе захӀматаб бакӀ кӀал буго. ЗахӀматаб букӀиналъе гӀоло кӀиго пардав гьабунилан буго. Берал цӀуничӀони, ракӀги цӀунизе кӀолеб гьечӀо. Щай абуни, къваригӀел гьечӀеб жалазухъ балагьани, цо хӀузур гьабизе лъугьараб мехалъ, рекӀелъе рачӀуна рихьарал жал. ГӀадамазда гъорлъ вугеб мехалъ кӀалги цӀунани, къватӀиве вахъараб мехалъ бералги цӀунани, живго вугеб мехалъ ракӀги цӀунани лъикӀаб букӀина. Бищун цӀунизе захӀматаб жо ракӀги кӀалги буго. Цоги абулеб букӀанила: гьанже, вац, гьал гӀадамазул гьаб дин тей гӀицӀаб дуниялалъе гӀоло буго. Цо хъулухъалдаса рехараб мехалъ рахъун какал разе лъугьуна, холеб мехалъ цӀакъ хӀинкъун риххуна, цӀакъ риххуна нилъее. Щиб бугеб нилъ расги хӀинкъизе ккараб бакӀ гьечӀо, холеб мехалда бецӀизе ккараб цониги как-кӀалги батичӀони, бецӀизе хӀакъги батичӀони, нилъее щиб букӀинеб? Гьаниб нилъеда тӀад гъол гӀадин доре щвараб мехалъ гъозда тӀад нилъги рекӀинаха. Цоги абулеб буго Багълъухъа КӀудияс, Дибирасул МухӀаммадица абунила: гӀадамазул напс гӀураб хералда релълъун бихьула дида, гьури пураб рахъалде бегулеб, цинги гьеб къотӀарабго тӀаде бахъунеб. Цоги абулеб букӀанилан абулеб буго: Накъшубандияб тӀарикъат бараб буго кӀиго жоялда, абулаанила ЯгӀсубияс, аварагасул суннат цӀуниялдаги, шайх вокьиялдаги. Гьеб кӀиялъулго цоябниги мукъсанлъани, кигӀан кӀудияб хӀал тӀаде бачӀаниги, гьеб жо макру буго. Цоги абулеб букӀанила ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу: дица ГӀабдаласдасаги босана гӀакълу. Кин ГӀабдаласдасан гӀакълу босулеб абуни, ГӀабдалас гьабураб жо гьабичӀого тун. Гьале гъоб дица нокъо бицунеб букӀараб жо. БацӀцӀадаб гьоцӀоялъги, щарил нахалъги, цӀакъ хъвачӀеб нахалъги сах гьарула инсанасул чорхолъ ругел унтаби. Гьедин абулеб букӀанилан абун, хъвалеб буго Багълъухъа КӀудияс, къуддиса сирругьу, Дибирас МухӀаммадица. Гьанже гъоб Дибирас МухӀаммадил жиндирго хъвай-хъвагӀай бугоан гӀарабалъ хъвараб, гъобги бокьун буго дир цӀализе букӀине, диналъул вацал. Гьадин хъвалеб буго ЯгӀсубияс: гьав Аллагьасе гӀибадат гьабизе кӀухӀалав, жиндирго хӀакъалъулъха, Нур МухӀаммад Дибирасул вас МухӀаммад гьавуна 1304-абилеб соналъул Рамазан моцӀалъ. Дица тафсир цӀализе байбихьана 1317-абилеб соналъ. Унмузат цӀализе байбихьана 1318-абилеб соналъ. СагӀаду цӀализе байбихьана 1319-абилеб соналъ. Динкъузи цӀализе байбихьана 1320-абилеб соналъ. Вафият цӀализе байбихьана 1321-абилеб соналъул Шаввал моцӀалъ. Дица Нур МухӀаммад Дибирасул вас МухӀаммадица чӀужу ячана, МухӀаммадил яс ГӀаишат, 1327-абилеб соналъул Ражаб моцӀалъул 3-абилеб къоялъ. Гьев вукӀун вуго ЯгӀсубияв 23 сон барав чи чӀужу ячунеб мехалъ. Цоги хъвалеб буго Дибирасул МухӀаммадица: халкъ битӀараб нухде тӀобитӀулев нилъер шайих ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажи гьаб дуниялалдаса ахираталде ана, хвана 1325-абилеб соналъул 15-абилеб МухӀаррамалъ, итни сордоялъ, боголил какдаса хадуб 2 сагӀат араб мехалъ. Аллагьас гьесул рухӀ бацӀцӀад гьабеги, гьесул баракат, шафагӀат нилъееги камун тогеги. Амин. Цоги хъвалеб буго ЯгӀсубияс: дие гьавуна вас Рамазан моцӀалъул 22-абилеб къоялъ, 1338-абилеб соналъ, гьесда цӀар лъуна Нур МухӀаммад абун, инсул цӀар, рузман сордоялъ хатму салаваталдаса хадуб лъуна гьесда цӀар, гьеб сордоги букӀана кӀалбиччан къоялъул сордо. Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьаве гьев мун разиял лагъзадеридасан, гьесие мун лъаялъул гӀелмуги кье. Амин. Цоги хъвалеб буго ЯгӀсубияс: дир эмен Нур МухӀаммад Дибир, жинда Аллагь гурхӀаяв, хвана гьижрияб тарихалъул 1337-абилеб соналъ, Шаввал моцӀалъул 5-абилеб къоялъ, рузман къоялъ. Радал рузманалде иналде цеве вукъизеги вукъана. Гьев холелда цеве гьев унтараб къоги кӀалбиччан къо букӀана. Я дир БетӀергьан, мун гьесда гурхӀа, гьесул мунагьалги чуре. Я Аллагь, нижги, нижер лъималги, нижер наслабиги, аварагзабазулги, вализабазулги ирсилалдасан гьаре. Дуца нижер наслаби жидеца зулму гьабулездасанги, жал исламалде данде чӀараздасанги, мунапикъзабаздасанги гьаругеги, БетӀергьан Аллагь. Я БетӀергьан Аллагь, я жинда гьарулезул бищун сахаватав, дуца ниж цӀуне мун разиял гурел гӀамалаздасан, дуца нижее тавфикъ кье дуниялалъулги ахираталъулги лъикӀлъаби гьаризе, дуца нижги нахъе чӀваге дур рахӀматалдасан. Амин. Цоги хъвалев вуго гъос, гьав жинил хӀакъалъулъ хъвалев вуго ЯгӀсубияс. Гьав Аллагьасда аскӀов гӀодовегӀанав, жив Аллагьасде хӀажатав лагъасе, Нур МухӀаммад Дибирасул вас МухӀаммадие гьавуна МухӀаммад Расул, дибирасул Расулха, ЗулхӀижжа моцӀалъул 7-абилеб къоялъ, гьижрияб тарихалъул 1329-абилеб соналъ, хъизамги гьабун кӀиго сон басан гьавун вуго. Нахъеги гьавуна дие гъовха, Расулха. Нахъеги гьавуна дие цоги вас, МухӀаммад, Жумадал ахиралъул 11-абилеб къоялъ, гьижрияб тарихалъул 1332-абилеб соналъ. Лъабго сон букӀун буго МухӀаммадидаги Расулидаги гьоркьоб. Гьанже хъвалеб буго ЯгӀсубияс цоги, гъосул гӀемерал хъвай-хъвагӀай руго гьединаб жоялъулха. Дир эмен Нур МухӀаммади бирхвана рузман къоялъ радал 5-абилеб шавалалъ, 1337-абилеб соналъ. Дир эбел ПатӀимат, ГӀали-хӀажиясул яс, нилъеца цебе цӀар рехсарай Нур МухӀаммад дибирасул чӀужу хвана 1345-абилеб соналъул ЗулкъагӀидаялъул 5-абилеб къоялъ рузман сордоялъ. Я дир Аллагь, дуца гьезул мунагьал чуре, мун гьезда гурхӀа, гьитӀинаб мехалъ гьел дида гурхӀарал гӀадин. Аллагьас гьезул хабал алжаналдасан, алжаналъул ахаздасан ахлъунги гьареги. Амин. Цоги хъвалев вуго дибирасул МухӀаммад гьадин. Далаил хайратлъул рагӀалда бугоан хадиб хъван. Дибирасул МухӀаммадица ТӀехьалъул рагӀалда хъван бугоан ГӀасаб росулъ мажгит къаян хӀукуматалъул рахъалъан чи вачӀараб мехалъул тарих. Гьадин хъвалеб буго гъос. 1350-абилеб соналъул 9-абилеб жумадал ахиралъ ГӀасабе вачӀана цо чи хӀукуматалъул рахъаласан. Гьес ниж нахъе чӀвана къватӀиб как ахӀиялдасан. Тушманлъи загьир гьабуна исламалъул агьлуялдехун. Аллагьас нилъ цӀунаги исламалъул тушбабаздасан. Гьединго гъос хъвараб гъолда гъоркь ГӀасаса гъол Квехъо МухӀаммадица хъван бугоан. Гьединго 1944-абилеб, 5-абилеб соналъ нахъеги ГӀаса мажгиталъул мимбаралдасан как ахӀизе байбихьанилан абун, гъосие хъван бугоан. Цоги ЯгӀсубияс хъвалеб буго, гъол мадугьалзабаца гӀемераб къварилъи гьабуна гъосиха. Гъос абулеб букӀана, дие ажру кири мадугьаласул хӀакъ баччун щвелин кколел дидайилан. Дибирасул МухӀаммадица абулеб букӀун, цохӀо ХӀасан вуго дир мадугьал. Цогидал дандечӀун рукӀо, ХӀасан асли муридги вукӀун, ХӀасан вуго цохӀо жин мадугьалил абизе бегьулев чи абун вукӀун вуха. Ахиралда хъвалев вуго цогиха, дун гӀанчӀав, жиндирго хӀакъалъ хъвалев вуго ЯгӀсубияс, дун гӀанчӀав гӀелму тӀалаб гьабулев Нур МухӀаммадил вас МухӀаммадица жами цӀализе байбихьана 1323-абилеб соналъул 23-абилеб жумадал ахиралъ. Дир вас МухӀаммад Расулие жами байбихьана тӀехьа нахӀвиялъул 1354-абилеб соналъ, гьесие тӀоцебесеб дарс цӀалана тӀехь байбихьун, нилъер шайих, нилъер кӀудияв, дир берзул канлъилъун вугев ХӀасан Афандияс, Аллагьас гьесул баракат щваги, гьагъаб дарс цӀализе букӀине, тӀоцебесеб дарс баракаталъе букӀине, гьенив витӀунха ЯгӀсубияс, гьев вас цӀализе букӀинеха. Гьеле гьединал гӀемер-гӀемерал жал ругоха дибирасул МухӀаммадил хӀакъалъулъ. ГӀумру жаниб лъугьараб, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьеб къисмат ккана нилъер ХӀасан Афандиясулги дибирасул МухӀаммадилги. Ва архивалда хъвалеб мехалъ, гьав дагьаб гӀумру кӀодоб гьабун хъван букӀана гьав ЯгӀсубиясул. Ва жанив вачинчӀо гӀетилародай гӀумруялъ кӀудияв чилан, ахун 25-абилеб сон букӀана, 72-абилеб сон букӀанаги. Гьанже хадуб гъоб архивалда, гъосул хъвай-хъвагӀалда бугеб жо, дибирасул МухӀаммад тӀадчӀезабулеб жо букӀана, гъоб букӀанила, вац, кутакав, по заданию шейха Гасана Кахибского хӀалтӀулев чиха. КӀудияв шейх ГӀиса ХӀасанил гӀелму бетлъанхъизабизе лъугьанила гъов. Имахал ГӀаса мажгит къачӀанила дибирасул МухӀаммадица. МутагӀилзаби хьихьанила. Колхозалде хӀалтӀизе вахъинчӀила, кулак вукӀанилан абулев вуго хӀамагӀан жо рокъов букӀичӀев чи. Уцал рукӀанилан абун гьединал жалги гӀунтӀизарун, 29-абилеб июлалъ 37-абилеб соналъ дибирасул МухӀаммад Хунзахъ туснахъалда вукӀана тӀоцебе, гьенисан ана хел. Гьедин накълулъана. Гьале гьаб къисмат ккана дибирасул МухӀаммадил. Гьанже хадусеб жо гьабилаха, ХӀумайд Афандиясухъе хъварал кагъат букӀана цо кӀиго гъоб хадусеб ХӀумайд Афандиясул бицунеб мехалъ цӀалила гъобха. Ва ХӀумайд Афандияс Асухъе изну бачӀинги гӀемерисев чияс абулеб гъоб, Къорваса ГӀабдулгъафурихъе кьунила гъоб кагъат бачӀун бугилан гъоб ЯгӀсубияс. ИчӀел ГӀалимухӀаммадги Къурбандирасул, Къуран-стӀину хӀал абун, Къурбандирасул ГьитӀинав МухӀаммадил абулев чиха Къуран-стӀину хӀал абун гьесдов, гьав Загъал Къуран эменги ва ГӀайшатил вац. ГӀайшатги лъабалго гъоре щвараб мехалъ ИчӀел ГӀалимухӀаммадица гъоб ахираб заманги букӀун гъоб ХӀумайд Афандияс сордораб ижазалъул кагъат, кисинесе босун гъозухъе кьолеб буго гьаб жо ГьитӀинав МухӀаммадибирасухъе кьейилан абунха. Гьанже гъол устарасда хадув ине кканани, цо дагьаб бахӀарчилъиги къваригӀунеб букӀун буго ракӀалъеха чиясе. ХӀинкъараб заман бугелъулха. Гъол хӀукуматалъул васаца гъозе тадбир гьабулев вугелъул. Яги цо кисине гӀарац бугел, дагьаб рес бугел чагӀигиха. Амма устар вокьулев чияс, багълъа гъодияс абулеб букӀунечӀищха? Колхозалде хьвадулев вуго абун, эхеде хьвадун, эхеде хьвадун вукӀичӀого, ЯгӀсубиясе къваригӀараб жоги гьабун, Дербенталда вукӀараани живилан абунха. Гъодинго Хъачу МухӀаммадги дов нижер дов Хатиевазул эмен, досдаги абун буго хадуб хӀукуматалъул васаца. Мун цӀакъ гӀемер хьвадулев вугилан кколев вуго, мун гъов Дибирасул МухӀаммадида хадув витӀилищил гъвел абун буго гӀасар ругел комсомолаца, ос абун буго, гьеб балагьулев вугил живилан абунха. Гъодин арал чагӀиха, гъодин ИчӀел ГӀалимухӀаммадги щун ва гӀемера хадуб. Ва туснагъалдеха, гъумеха кьун буго гъоб кагъат кьураб мехалъ, гьанже Къорваса ГӀабдулгъафур, къуддиса сирругьу, ГӀалилазул МухӀаммад, гъол кӀудиял ХӀасан Афандиясул, ЯгӀсубиясул муридзаби рукӀун, гъоб ГӀайшатида цӀех-рех гьабизе, туснагъалдаса рачӀараб мехалъ чӀахӀиял муридзаби рачӀун рукӀун руго, гъоз гъоб Къорваса ГӀабдулгъафурихъе кьун буго гъоб кагъат ХӀумайд Афандиясухъе кьейилан абунха. Гьединаб къисмат кканаха Дибирасул МухӀаммадил гъум. Инсухъе туснагъалдеги ун нахъе вачӀунев Расулги МухӀаммадги, тӀаса гъоркье вачӀунев дов нижер дова вугев комсомолгиха, ЯгӀсубияв бищун цӀакъ кквезавурав чиги дандчӀвалев вуго Чишиликь магӀарда. Чода рекӀун вачӀунев вукӀун дов комсомолазул чиха, дов гьал рилълъун. Гьал гӀолохъабиги ругелъул досда ракӀалде ккун буго, гьанже бакӀалда ищха жинда къисмат букӀара. БакӀалда жив гьаз чӀвалагури жив гьанжел абунха. Гьанже гъос абун буго, щибго жо гьабичӀелха жинил абунха. Гьединаб къайдалда кканаха къисмат. Бищун бажари бугелги гӀалимзабиги, шайихзабиги гьел чагӀаца рачун. Аллагьас гьезул устарзабазулги, ЯгӀсубиясул, ХӀасан Афандиясул, гьезда цере рукӀарал, гьезда хадур ругел гьанже нилъер, нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер вализабазулги Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабиги. Гьезда аскӀов нилъ къабулаллъунги гьариги. Гьезул адаб тараб жо нилъер бицунеб жоялда гьоркьоб ккун батанани, Аллагьги гьелги нилъее тӀасаги лъугьаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.